nzonyurwa igihe baza banicaza inyuma. Iyo kuntu twazi igitabo no kunicaza imbere biza binjya nk'umuntu uri mu kiguri cy'intosi. Kunda ngo iriyahe kandi yagira umuntu umenya ko naje mu materaniro niwe azafasha ubugingo bwanje. Bwana sifiwe. Ngo yumvise ko ikintu kimubwirira iriya ngo arabwirwa ngo byuka usenge, ngo aricura, ngo yumva afite nk'intege nke, ngo asara aryama ariyorosa mukanya, ngo yumva ko ahwiturwa ngo senga, ngo arongera akanguka aratekereza yumva ntibihabisa so arisinzirira mukanya, ngo yumva ko ikindi kintu kimubwirira iriya kure ngo ariko wabyutse ugasenga, ngo areguka, ngo abona ijoro rikiri rirerire, ngo arasura kandi yirenzaho Sedeki buraca. Umwana asohotse ngo agere hariya mu muhanda, imodoka iramusenya, batoratora utuntu baje guhamba. Yarusha sinzira buraca mu gitondo, umugabo akanuye gutya n'umujinya, ngo ategereje umugore ngo amukubite. Umugore ngo ava kurahura afite akaririmba ari mu mwuka we, iyo mwijuro bariko bararirimba bati nijure bikiyumbe kuko ubu arije ufite manda je n'umukristo naho noterwa hari n'abantu tumaze kwegerana. Ariko akaba umukobwa wo muri Tunisia witwa Perpetua, turaguruka turiruka turagaruka turagenda turagaruka, ubutaka burategereza imbuto burayibura, ababibyi baratambuka barahura ku murima, kumbe nta n'igishimbo bazabagendana, kumbe nta n'ikigori bagira, nta n'akandi bagira. Akarya ninde wari kumugaye, ninde wari uhari, ariko hari ahantu azahurira n'Imana ye, hari ahantu azimana, hari ahantu y'amaso ataza, hari ay'amaso atazabona, iriya bazababonanira n'Imana, aho ijisho ry'igisiga ritazaribona, kirimbuzi na rupfu bitazabigera. Ni nayo suhuje amahoro y'Imana asumba ayomenywa n'umuntu ataramira imitima yanyu. Tuboneye akaryo gushimira Imana kubw'abashumba baraha, bakozi b'Imana, turaha agaciro umurimo mukora Imana yabahamagayemo, kubana namwe n'iteka Imana ibahereza umugisha. Turashimira abanyamasengesho batwemereye muri iyi gahunda, bandimwe umwami Imana idakiranirwa ibahereza umugisha. Bishimiye kubana n'abashitsi bacu bavuye mu mahanga ya kure, turi kumwe na Juste Semahoro, turi kumwe na Pasiteri Samuel. N'umugisha ukomeye cyane kubana namwe, turabishimira Imana yabikoze, Imana ihabwa icyubahiro. Ababyeyi bacu bari aha ngaha b'abamama, twubaha umwami Imana abaha umugisha. Abasore bacu bari hariya b'abahungu n'abakobwa, turazirikana umusanzu wanyu n'uruhare rwanyu n'ikivi Kigali, umurimo w'Imana. Imana ibagirire neza. Tumaze iminsi tutabonana n'abantu benshi, kubera tugora kuvuga amazina yabo kugira ngo
ahari wenda uwo dusiga atagira ngo si munini muri twe, mukuri murangana muri twe, ntabwo munabyigana, murakwiriwe. Imitima yacu cyangwa umutima ubakiriye neza mwese ko mungana, kandi buri wese afite ikibanza ciza. Imana ibagirire neza. Mwaririmbye neza abakorari, Sandre rwose Imana ibahezagire. Abayumbe nabo bavuye gutamba, mwakoze cyane, mwaririmbye muratamba, umutima wibwira ikintu sinzi aho caje kiva, ariko umutima wambwiye ngo Imana ishimwe ko ndi mwene wanyu uyu mwaririmbye, kubera ko mwaririmbye neza. Igisirimba ndagikunda, ariko kubera ko maze gusaza cyane singipfa gutamba, ni nka rimwe akanyura igihe kirekire, nubwo numara n'amezi 3 ntaratamba na rimwe, ariko nyine rimwe ukumva byaje. Ariko imyaka iragiye, twaratambye 2005 na 4 na 3 twarabasore. Ubu ngubu rero turabashigikiye kabisa, turabashigikiye n'amaboko yombi. Imana ibahereza umugisha, kandi Imana ibagirire neza. Ntabwo tubatinza, turaganira amagambo nkangahe, kandi ayo tuganira ejo aho tuzobana, aho tuzoja niyo n'ubundi tuzosubiramo. Uva tuyahawe hashize iminsi nkingahe, turumva ko hari ayandi yari yayabisa ngo ayabererekera yo ngo yatambuke. Ni ijambo riri ku mutima, turi gushaka kuganira n'abizera mu minsi nkingahe Imana iriduhaye. Reka tuganire gatoya. Imana ishimwe cyane. Turasoma mu Bacamanza 11. Pasiteri Samu yakoze cyane kubwiriza, yabwirije kabisa, yaganiriye ijambo ry'Imana. Sinjya nguma kumva nubatswe cyane kubera ijwi, nza nguma kwakira iyo mpanumva ijambo rivuye ku mutima risa n'ubugingo bw'uhawe rivuga. Iyo umuntu avuga ibyo yabaye biza binkora ku mutima cyane. Pastor Samuel, Mana imuha umugisha cyane, Mana imuhereze umugisha. Umunsi umwe azahabwa ikamba ko yatuganiriye ijambo ry'ubugingo. Turasoma rero ijambo dusanga mu gitabo cy'Abacamanza 11 umurongo wa 29 mu mvugo zo mu mahanga, cyangwa 29 mumenyereye kumva. Umwuka w'Uwiteka aza kuri Yefuta, anyura i Gileyadi ni Manase, aja i Misipa y'i Gileyadi. Avayo afata mu Bamoni, nuko Yefuta ahiga Uwiteka umuhigo ati, nungabiza Abamoni ngatabaruka amahoro mvuye kubatsinda, kizabanza gusohoka mbere y'umuryango w'inzu yanje, kunsanganira kizaba icy'Uwiteka, nanjye nzagitangaho igitambo cyoswa
amen. Mwami Imana kubw'ubuntu bwawe icyubareke kugarukire ijambo rize ari ryawe uriherekereshe ibitangaza n'ibimenyetso kandi imitima yose yumve wowe ibone wowe hahimbazwe wowe mwami w'abami icyubahiro ni cyawe iteka ryose turinde kurwanwa na satani n'abadayimoni marembo y'ikuzimu nakingwe umuntu wese yumva Imana abona Imana mu izina ryawe mukiza amen. Iri jambo mu minsi nkingahe kuva turi hawe bundi busha twatekereje cyangwa twamenyeshejwe ko hariho amatorero abiri. Hariho itorero rigaragara ririmo abantu benshi cyane, hakaba n'itorero ritagaragara ari ryo ry'umuntu n'Imana, kandi iyo paruwase igakorera mu mutima wejejwe. Hakaba n'iri amaso azabona, telefone zazifotora, iri twanditsemo, iri twasirimbiyemo. Kubera uburyo bagiye tuganirizwa n'abavuga ubutumwa benshi cyane kabisa, baratubwiriza baravuga kabisa, ariko wabura ikintu kimwe, ni ukuvuga ngo abavuga ubutumwa bose ni abahinzi b'abanyamaboko bo birandura imicamu n'ibibaya, bagendana ifumbire, ni abahinzi bafite n'ibitebo bohinga imisozi bakayimanuka bakayoreka, ariko bakabura ikintu kimwe, bakabura imbuto. Uwohinga umurima uvana i Kampala kawuteba agashyiramo ikibuga agashyiramo n'ingemwe, ariko ntagire imbuto zo kuzobibamo, ntacyo aba yarakoze. Siko bimeze? Ngira ngo niko bimeze. Turaganira amagambo tugiye kurangiza. Noneho abavuga ubutumwa benshi cyane ni abahinzi b'amaboko b'ibitangaza, ariko babuze imbuto. Turabwirizwa tubura abagabo beza b'Imana bakigira n'imbuto ngo uhite ibibwa mu mitima y'abizera, ngo uhite ibibwa tucumva ijambo, ya mbuto ngo ibashe gukura. Turategera twumva ibintu birahinda, birangira ntacyo tugabanye, n'utubajiye mu nzira icyo dutahanye turakibura. Bene abo baza barangiza bagize abakristu bazi kuririmba cyane, ariko bataza bakora ibyo baza baririmba, bikarangira bagize abanyamasengesho baza amafungo cyane, ariko birangira bakeneye kuyashimirwa n'isi yose ngo bakomerwa amashi. Bikarangira bagize amaparuwase manini cyane, ariko harimo abageni bakeya abakristo banditse mu gitabo cy'ubugingo. Bikarangira abantu sinzi ibintu byinshi cyane ubona bavuga imbaraga, ariko mu mitima
nta kintu cyo kwiyama satani, haba n'ubusa, haba nta kantu bagira. Bakaba ari abantu baza bavuga ibyo badakora, bakavuga kwera bagahakana imbaraga zako, kubera ko aho bari guhindukira babuze ikibahindura, aho bari bagiye gutegereza imbuto barayibuze. Turaguruka, turiruka, turagaruka, turagenda, turagaruka, ubutaka burategereza imbuto burayibura. Ababibyi baratambuka barahura ku murima, kumbe nta n'igishimbo bazabagendana, kumbe nta n'ikigori bagira, nta n'akandi bagira. Cyo gituma dufite abakristo b'ikanisa rigaragara, bene abo baza baririmba, ni umukristo wo muri Selpa, kuko ubu ariyo nsigaye nsengera. Ni umukristo nijure bikiyumbe, kuko ubu arije ufite manda. Ni umukristo naho noterwa, hari n'abantu tumaze kwegerana. Ariko akaba umukobwa wo muri Tunisia witwa Perpetua, yo akaza akaririmba ngo nje ndi umukristo wo mu mutima, kuko ubu nsigaye nkunda Kristo, atumye apfa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nzonyurwa igihe baza banicaza inyuma, iyo twazi igitabo no kunicaza imbere, biza bindya nk'umuntu uri mu kiguri cy'intosi. Nkunda ngo iriyahe kandi yagira umuntu umenya ko naje mu materaniro, niwe azafasha ubugingo bwanje. Bwana asifiwe. Ni umukristo uko ndihoze, maze ninumiwangiye gupfa. Mudamu umwe yapfushije umwana we, avuga kandi kansigayemo nanirwa kugasigaho ndagatahana. Aravuga ngo mu ijoro ngo yumvise ko ikintu kimubwirira iriya, ngo arabwirwa ngo byuka usenge, ngo aricura, ngo yumva afite nk'intege nke, ngo arasubira aryama ariyorosa. Mukanya ngo yumva ko ahwiturwa ngo senga, ngo arongera akanguka, aratekereza, yumva ntibihabisa, so arisinzirira. Mukanya ngo yumva ko ikindi kintu kimubwirira iriya kure, ngo ariko wabyutse ugasenga. Ngo areguka, ngo abona ijoro rikiri rirerire, ngo arasubira kandi yirenzaho sedeke, buraca. Umwana asohotse ngo agere hariya mu muhanda, imodoka iramusenya, batoratora utuntu baje guhamba. Aravuga ngo yaza kumvira ijwi ryaza rimubwira ngo byuka usenge, ngo hari umwana we ntaba yapfuye. Noneho Bwana asifiwe. Ndahita numva icyabaye. Muzi icyabaye se? Yaza abwirirwa iriya abakristo baba muri audience y'Imana yabo, iriya baza babonana n'Imana, aho ijisho ry'igisiga ritazaribona, kirimbuzi na rupfu bitazabigera. Ni nayabera batuye ubugingo bwabo bwahishanywe na Kristo. Bibiri iravuga ngo kuko tutareba kubigaragara, Bwana asifiwe, ngo tureba kubitagaragara. Iyo bamubwirira hakura aya matara twazanyiza za tekino dufite ahangaha, bakamubwira ngo mada ngo haguruka utambe hano,
aba yarasize igitenge hariya tono akayitaha ka karato gasongoye, aba yarasizoye hano bamukata ku minota 10 akavuga ngo nimunongere sinzi uko mbaye, kubera ko arahahabona aba yarongeje. Ariko kuko yabwiriwe iyo abera bazababwirirwa n'Imana abura imbaraga zaho, yabwiriweho abandi bazababwirirwa biranga birakwama, nta kintu kibayo, nta mugore ubayo kabisa. Ndagira ngo mbabwire bavandi, iriya ni ibwami ku Mana, ni abera abaje Siyoni baba. Bwana asifiwe. Ibi biboneka, ibi ni iby'akanya gatoya, ariko bitaboneka ni iby'iteka ryose. Byabangi byumvikana ba? Byumvikanye? Iriya niyo abakristo baba, niyo baba kabisa. Bibiliya iravuga ngo Ana yagumbye imyaka myinshi, niyo myaka ngo agasenga na gahinda, ariko ntiyigeze abumbura ngo hagire umuntu umenya icyo Ana agezeho n'icyo yasengera. Siko ba? Hari umuntu wumvise ngo Ana aravuga ngo Mwami Imana ngo uzogere gutya na gutya, ngo gutya na gutya. Oya, Bibiliya iravuga ngo yahoraga ngo ashaganya iminwa gusa. Mu yandi magambo, gusenga kwe nyako byaza bibera handi, aya matwi atazayumva, byari imbere y'Imana. Eli ngo aramubaza ngo ese mada uzogeza he n'itsindwe ryawe? Uzogeza he? Mada tuzumera buri munsi kukanunga, abandi bashayaye bomwiki. Ngo aramubwira Bwana asifiwe, ngo ndi umugore wubaha Imana, ngo sinzanywa inzoga kabisa, sinjanywa inzoga. Niki aravuga ngo nzansuka amaganya yanje imbere y'Imana. Ngo arongera aracicika. Ariko iriya sinza handi yana yarari. Bakristo, Bibiliya iravuga ngo duhinduke rwose tugize imitima misha, duhinduke rwose tugize imitima misha. Iyo dukabya ibi bigaragara imbere ntabyo, Yesu yaravuze ngo tuba tumeze nk'imva isize ingwa, imbere ari amagufwa. Tuba tumeze nk'imbehe yogeje. Cyo gituma Pawulo aririya i Roma, umugozi umaze kumwinjira burundu, imitsi imaze gucika, amagufwa akandoriko mu mugongo karamwinjiye burundu, nta pardon, nta gitondo, nta mugoroba, nta uza kumusura. Yandikira Timoteyo, Bwana asifiwe, aramubwira ngo ujye ufatikanya nanje kwihanganira imibabaro, ngo nkuko bikwiriye umusirikare wa Kristo. Ngo nawe wakwandikwa kuba umusirikare, ngo namara yishire mu by'ubugingo bwa none, ngo abakenejeje bamwandike ku musirikare. Ngo agere hepfo aramubwira ngo urufatiro rukomeye rw'Imana ngo ruracyahagaze, kandi ngo narwo rwanditseho ngo Uwiteka azabe. Nuko rero ngo bavuga izina ry'Imana ngo bave mu bidatunganye. Ese niko bimeze ba? Abavuga izina ry'Imana kuko turivuga nibave mu bidatunganye. Umuntu niyeza bavane, Bwana asifiwe, ngo azoba bayikindu, kandi
ngo kigirira nyiraco umumaro. Nyiraco si mitonde kandi ntabwo ari ADPR. Nyiraco ni data wo mw'ijuru. Bwana sifiwe. Ngo arangize arabyara. Ni amakuru make turangiza tutanasimbutse. Arabyara. Ngo baramubwira tujega gushimira Imana. Arababwira ngo singenda. Imana iguhaye umwana tujayo. Oya. Pasaka ikaza igashira. Hari abashitsi singenda. Abayumbe bakotse singenda. N'abandi baje imiriro yatse byarenze sinzi singenda. Nyuma yo kubyara wabaye ute? Kwahoraga mu rusengero none kubyaye kutagikandagira kuri paruwasi. Niki cyakubayeho? Umugabo ngo akaza akamubwira ati Bwana sifiwe. Ariko waje tukaja ku rusengero. Ngo akababwira ngo singenda. Singenda. Ese turi kumwe ba? Tugiye kurangiza. Bwana sifiwe. Joli. Hari umukutano munini w'abamama nta wasigaye n'abahe baje. Akavuga ngo singenda. Tugende singenda. None ipasaka izoshira utakandagiyeyo sinjayo. Eli yavuze ngo abantu bose ku kanunga ngo azosoma ibyanditswe byera singenda. Umwana ngo aracuka. Bwana sifiwe. Igitondo kimwe Bwana sifiwe. Ngo azingazinga utwenda twose tw'umwana ni bebero n'udushwarita twose n'imirembe byose arazingazinga. Shira mu gitambara cya safari. Shira mu gasakoshi. Abwira umugabo ngo tugende. Habaye iki? Tugende. Kandi imfizi zitatu. Tugende. Ngo baragenda. Ngo ashike avuga ijambo ryantangaje. Aravuga ngo nukuri ndahihoraho ngo nije wa mugore wa wundi. Urya waruhagaza. Ico nasabye nico nahawe. Atangiraga kuvuga ibyo yagaza cecekana byagaza bibeririye abantu batazababona. Aravuga Bwana sifiwe. Ngo ico nasabye nico nahawe. Wagisabye ryari ko warubumbye iminwa ko wagaza usa n'umuntu ufite ubukaragata. Wavuze ryari yazavugiririye. Buriya mbabwire bavandi guhinduka kutabaye mu mutima. Uvuze Yesu tarageze kundi bari mutima ngo ayihindura imitima. Nta Yesu urimo n'ukuri. Abo ntibanditse mu gitabo cy'ubugingo Mana yo mw'ijuru ntibabaho. Ngo yabwiye Imana ngo Mana ariko abantu badahari numpereza umwana w'umuhungu Mana yaje uvuye mu nda yaje ukanteturura hano hanze ukantera iteka nkitwa nyina wa naka. Uwo mwana pana murumuna we nzamurengeza mu guhereza. Ngo yanze kuza hataragera ngo Imana itazagira ngo yisubiyeho. Nje wabwiye Imana ngo impa umwana none ndajana uruyoya rw'ibyumweru bibiri reka ndinde yigire haruguru ngo azomujana na mujanye. Bwana sifiwe. Ngo ashikara murambika arataha kandi adafite n'indinda. Ako nanigiye kubabwira niki yareka n'indi waramugaye. Hari warubizi n'indi waragaye yana iyo atazana umwana n'indi waramugaye. Iyo yisubiraho n'indi waramuteye utwatsi. Ariko Bibiliya iravuga mu gitabo cya Zaburi 15 ngo umukiranutsi w'Imana ngo ico yarahiriye ngo naho cyamushirisha mu kaga ngo ndazayivuguruza. Umukiranutsi ico yarahiriye Imana ntiyazavugira
kamera ntizabifasha, abaturanyi ntibabyumvise, umugabo nta makuru, Eli ntabyase. Ariko aho yari ku ntebe, yari ari muri audience y'Imana, yazaganira n'Imana babiri bavandi. Muje mutekereza umunsi wari ukubwe, imva zarangaye iburyo n'ibumoso, uze wibuka ibyo wabwiye Imana muri mwembi, ngo buke Imana igukijije ikazisibangatanya zose, urarenga ngo urangize ubinyweraho amazi, uribagirwa burundu. Ariko mutagera mu makuba, amacuma akakugota, ukumva urunirwo rupfu rwa nyuma, ugatangira gutekereza ijambo rya nyuma uvuga urangiza. Ariko watabaza Imana ikagutabara, kubera ko nta bandi bari bahari, bikibagiraniraho bigashiriraho. No kubera ko iyo tubivugira aha muri paruwase tuba twarabikoze, ariko kubera ko byabereye iriya muri twe hagati yacu n'Imana, uko byataye agaciro ntawuzi. Nicyo gituma tuba gukora ibyaha tukaja hishe ngo nta muntu wawe tubona, tukareba hiri, twaturunguruka tukabaza hano nta muntu nzi. No kubera ko tutarahinduka. Cyo gituma tuza twiba icyacumi tukabasha kunywa ameza, tukagambana, tukavuga kundimi, tugateranya, tukuzuzwa bavandi. Mani tubabari. Abo bakera turangiza ngo batinyaga icyaha nk'urupfu, ngo bagakorera Imana nk'abazutsi. Yobu ntiyaraye ku meza, ngaba abapasiteri baraha, nta Pasaka Yobu yinjiye. Ibi by'amafungo ngo baraye muri nzovu, Yobu ntabyo yakoze. Tubaze ngo arandu bataramiye ngo yo baraganira, ntaho n'umunsi gusa yabaye nk'udedemanga, ngo yaba nari nkubonye ngo n'abagabo bazi guca urubanza, ngo batubaze njyewe nawe tube nk'abavuga. Ni nkako gusa yavuze, ariko indi minsi yose yari umuntu gusa w'umwungeri no kubaza abantu ko baramutse bukira. Ariko ngo yakoze ibintu bibiri gusa, ngo kandi yubahaga Imana, ngo akirinda ibibi byose. Nibyo tiwongereye ikindi, tiyari reveri Goma ayiroba. Iyo muyunya yo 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 yo. Mwumvishe mu bitaramo aho ngaho, hari sente mwumvisemo, hari amandiko mwumvisemo, hari umunsi wo gusengerwa mwumvisemo, hari umusponsa mwumvishemo, hari kanisa yacitsemo. Ngo kandi yubahaga Imana, ngo akirinda ibibi byose. Nuko kabisa, nibyo byonyine gusa. Nibyo. Bwana sifiwe. Buriya sinzi kabisa, sinzi ukuntu tutari abakristo umutima. Sinzi impamvu. Umukobwa twavuze Perpetua ngo baramuzanye mu rukiko, ngo bongera kumwereka umwana we bwa nyuma, ngo amurangije ararira, yaravuye mu nzu y'imbohe yenda gucikana n'inzara, barakubiswe baramusora. Ngo se yongera gusaba ijambo aramwe ngo ariko mwana wanjye, ngo yarabyaye uburiza afite imyaka 22, arambwira ngo mwana wanjye niki cyakubaye. Abandi bana mu ngana bose baratuye bararyoshe, ibi nibiki wagiyemo byo kwicisha. Wasezeye uri mu wiki. Bwana sifi. Abandi dore ibuka n'ibyo mfite n'ibyawe. Ngo aramubwira ngo gakondo yanje iri mu ijuru ku Mana yacu, ntanzaribayo kandi miruhibayo, ngo abaho bose baguwe neza. Bakristo twewe imbere y'impamvu turahinyuka, imbere y'ubusabusa ibitekerezo byo mu mutima.
Muje mwibuka ijambo Paulo yavuze ngo ariko twebweho dufite gutekereza kwa Kristo. Ngo bitume dusogongera kumibabaro ye. Ngo niturangiza dushushanywe nande? Dushushanywe n'abarevera. Hoye. Ngo bitume dushushanywa n'urupfu. Dushushanywe n'urupfu rwa Kristo. Nuko rero ngo umuntu wese udafite umwuka wa Kristo ngo ntabaro wiwe. Bwana sifiwe. Mu buzima buhinduka hataboneka niho abera bakishijwe. Niho abera bakishijwe. Yohana aravuze Bwana sifiwe ngo ku munsi umwami nari mu mwuka. Wari he Yohana? Ngo nari mu mwuka. Sizi ibintu bibi. Nahandi abakristo bazabagera muri yo paruwase niho amugabo yageze bunyane aravuga ngo mu gihugu yo ay igihugu sobanura icyabose icyo gitaramo ni icyabose n'igihugu cy'aba abandi n'abacunguwe n'abera. Haleluya! ni igihugu cy'abakiranutsi kandi nzirigana yo nta moto zijayo nta uzugenda ateze haba na Ethiopia ntizihagera. Ni inzira y'ababandi n'abacunguwe n'abejejwe n'amaraso. Bibiri iravuga ngo muyishimira ahera hayo ni he? Ni hano ninde ni nahera hayo ni he? Naho nyine naho mu gihugu cya Bewu n'ahandi ngwino maze. Haleluya! Nahandi wari imyuka y'abakiranutsi. Nahandi wari imyuka y'abakiranutsi. Ngo ari n'intama za Emmanuel kandi ngo yarazicunguye. Nahandi abakristo bose bagera. Umwe ngo yarahageze ngo agira umunezero utavugika. Ngo agerageje guhaguruka ngo umunezero umunyongera mwitako ngo akurura ikirenge. Ngo araruhari ihangana ngo avuga ijwi rirenga ngo aravuga ngo nimubone umukunzi wanje ngo mumubwire ngo urukundo ruransabi. Ngo kuko yarageze mu gihugu ngo umwami akunda kwirirwamo ngo no kuraramo aho hantu umwami ngo azahirirwa kagorobereza ngo agakunda no kuharara. Ngo habana ngo abana ba marayika banditse mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 2 ngo turi intumwa z'Imana zatumwe gukora umurimo wo gufasha abazaragwa gakiza naho baba naho mwatandukanye n'amahoro matangaje y'ababandi, mwatandukanye na zandavanga duhoramwo hano z'amafungo ari kuri za YouTube na WhatsApp na zande. Yesu yaravuze ngo mweho ni musenga. Haleluya! Ngo muze muja hiherereye. Ahiherereye ni ahanda bere baba, ni ahanda muze muja hiherereye. Ngo datuza hiherereye ngo azabumva kandi azabasubiza. Muze muja hiherereye. Bwana sifiwe. Mana ngo araje nijoro. Ureba araryamye na Sara. Siko ba? Eyizozana Isaka. Mana kana ko musase wavuze ngo urubyaro zongana n'inyenyeri. Eyizozana Isaka. Ibyoga si bizabibera hamwe paruwase mu makaro. Ni ibindi bizabibera haya maso atazabona. Bwana sifiwe. Umuntu umwe yaravuze ngo ndashobora kwica gahunda y'amasengesho ngo kubera iki? Ngo kuko ngo iyo hageze ngo azayubura amasapana ye ngo akarangiza ku musozi w'amasengesho ngo Mungu akimungojeye ngo azarangiza kera Imana yamutegereje. No kuvuga ngo nta bundi buryo kera Imana ngo yamutegereje. Bitane ku mugabo umwe yarasohotse agiye mu masengesho ngo agere gutya imbere y'inzu akiri mu muhanda baramubwira ngo umwana warapfuye w'umuhungu w'imfura. Aravuga ngo birababaje ngo ariko ngo aragiye ahantu. Yewe umwana arapfuye
arababwira ngo namaze kwemerera Imana indi gahunda idasubirwaho. Wayemereye he? Ninde wari uhari? Ninde wumvise? Ahantu nayemereye niho tubana nayo. Nayibwiye ngo ndaje mu mafungo y'iminsi 3 ndibikunda ndi muri Sansenike. Bavandi aragenda mara iminsi 3 nduru zigara zivuga garuka barahose no kuvuga ngo ahantu tuvuganira nayo tibikunda ntibihari nagiye kundagiye musigare neza. Twebwe Bwana sifiwe twaramye duseguraho inama kerekero yatangiye ngo abantu bararyiki abandi bo kwiyegamiza abandi bande, ariko yaravuze ngo iriya hatabona nabwiye Imana ngo guhera none ndabandi mu masengesho none nta bundi buryo naje nta yindi nzira ibaho nta bundi bwenge ukwiriya. Bwana sifiwe. Ibrahim ngo yazabwira Imana ngo ese Mana apanaga mwikoratse nta mikrofone nta kamera abantu aba ijwi giyo niyo anongoneza rohoni wangu. Haleluya. Mana ngo ikamubaza Ibrahim urankunda cyangwa ntunkunda? Ndagukunda Mana tanga Isaka. Imana ariko Mana ya wavuze ngo urubyaro rusongana n'umusenyi ngo abonye imurembeje ngo yizera ko Imana ishobora kuzura n'abapfuye ngo bukeye mu gitondo ngo alitazama kwa mbali ngo akaona Mungu akimngojea kwa mlima wa Moria. Sikomeze ntiyasezera Sara tusigare neza cyangwa ntutekera umwana ubuyi haraho tugeze cyangwa haraho tugiye, kubera ko iriya isitazi iriya yari yamaze kuganira n'Imana. Bavandi nikuzuganira n'Imana nikuzumva Imana ikuganiriza nikuzuvugana n'Imana. Iriya ni umwuka azaganiriza abera. Bibiri iravuga ngo umwuka w'Imana ngo azogeza he kuruhanya n'abantu batumva. Umuntu arabwirwa ntiyumva. Mu gitabo cy'umugenzi turangiza ngo wabaje wa mugabo ari mukristo kwa musobanuza uruto wa mugabo we aravuga ngo nduko ntari nibere mbere waruti aravuga ngo mbere ngo nibwiraga ko ndi umukristo ngo nabambonaga niko bavugaga ariko byari binyo se byagenze biti aravuga ngo nakoze ibyaha 8 baramubwira ngo ese Imana ko ari nyembabazi ntiyo kubabarira aravuga ngo oya rwararangiye ngo nzitiwe no kwiheba ngo nubwabisi uhaguruka bakanyeganyeza ngo uruzitiro ndimo ntibokuramo tegereje gukirwa kwiteka ngo baramubwira ngo ese nibihe byaha wakoze ngo byotuma Imana itakubabarira aravuga ngo icyaha cya mbere Imana tubabarire cyane. Aravuga ngo icyaha cya mbere ngo nahemuye umwuka w'Imana ngo aragenda ntawe nkigira rwararangiye burundu. Mu yandi magambo umwuka yanemeje ibyombamo ndamunanira arambwira araruhara kutu aza mu nzozi ndamunanira aza mu ijambo ndamunanira ndamutsinsura aragenda ntawe nkigira. Mu yandi magambo tajwi rikimpana ribaho ntaryo nkigira ntaryo. Nico gituma umuntu azarara kuzura bapfuye imbiri akamwa meza agasambana agasirimbana na sinzi yo baba naba nibiri marima ni ibintu byapfuye bihagaze. Yobu yaravuze ngo nibicu bitagira amazi ngo nibiti by'inkokore. Barwanira inshingano mu rusengero banditse mu gitabo cy'urupfu. Ese turi kumwe ba birivuga ngo niba umuntu yaregeze gusogongera ku mbaraga z'umwuka wera w'Imana ngo agahabwa ya mpano y'ubugingo akuzura umwuka wera w'Imana ngo nyuma akagwa akava mu byizerwa ngo yaba uwo muntu atarigeze amenya Yesu umwana w'Imana ngo nibyo byari kumubera byiza. Ngo biragoye ko uwo muntu yakongera kugirwa musha, biragoye ko umuntu wuzuye imbaraga z'umwuka w'Imana bwacya gatandukana naso ngo biragoye kongera kumugira musha. Niko birivuga ngo imusohoyeho nibi ngo ingurube yuhagiwe yongeye gusubira mu condo cyane.
ingurube yuhagiwe yongeye gusubira mu condo cyane, ingurube yuhagiwe yongeye gusubira mu condo cyane. Kandi aho ngaho hari ibintu muzuzi yagaza avuga kera tarafa twari akavuga ngo nta mupolisi uzakubitira umupumbafu, ngo nta munyacyamu uzanywera icyayi, ngo tuzogendera mu ndege ndende dusere bari mu ndege. Yagera munsi agahita atera agakorasi kavuga ngo ngambona ngambuka amabahari, yakitsa akamatera kandi kavuga ngo waheri wale waliyo alikwa karamu ya mwana kondo. Ariko muzima ariko mana yanje, mana ya Israeli, mana ya Israeli. Bagize Kristo bomba paruwase, Kristo mu giterane, turabayumbe mu giterane. Uwonyura inyuma y'amazi tuba turaramo, uwonyura uto turara yo kumva twadutogota kafuso yikore ibyaha tuba tugona bukadukeraho. Bibiliya ivuga ngo nuko ngo bagenda kwa Daniyeli, siko patro, ngo baza le 30, ngo baza kumva ico Daniyeli arimo, ngo bagituruka hanze, ngo bumva Daniyeli karagira gute, karasenga Imana. Bavandi uwonyura inyuma y'inzu yawe yosanga uhayugira gute, yosanga uri mubike. Ngo baraza baratokera, ngo bagere imbere Bwana sifi, ngo basanga aravuze ngo Mana El Shaddai, ngo bagere imbere gatoya, ngo aravuga ngo Jehova ye Bwana sifi, ngo bigire imbere gatoya, ngo aravuga ngo Jehova Rafa, Mungu wa Israeli, nani aliye kama wewe? Bwana ari mubiki, ngo basanga hayasenga Imana ye. Bavandi wo kugenda inyuma bayumbe, uwo gukurikiza telefone kuwa mbere le premier du 30 yosanga uri masengesho cyangwa uri hano hanze. Zantangara niko tuzuvuga umugore yasanze uzusenga, none ubu umaze kunebwa, arabizi warazimutse, uri ikintu kiraho mu nzu, amatara yarazimye, n'izira zigana ku Mana zarasibangatanye, Satani yarazizimije burundu. Nicyo kimukirisa zarota yarya inyama taguze, bamwicaye ku ijosi, baba mucisha imanza, abandi bakarota bari iyo babaga iwabo, iyo bavukiye, barangiza ngo nimushiremo haleluya, ngo dutere haleluya nka zirindwi zitavuye ku Mana. Ntacyo zitwaye Satani, ntacyo zungura Imana, n'ibintu biraho bavana. Tuzamuri biganza doze zicubahira. Umugabo umwe w'abana akabene wabo barahangaha Bwana sifiwe, yaragurutse mu materaniro ngo aganire nka kabiri, akubita urushi apana urugambo ndahimana n'inongera Imana ibimbanira, akubita urushi umwango arawasabuye, ngo akubita igiheko cyama gitibukira hangaha batari mu gitore Bwana sifiwe. Nuko kiba kirarangiye, nuko wereke hari imbaraga iyo ubugingo buhura n'Imana. Bibiliya iravuga haleluya, ngo ahirwa afite mu mitima yabo inzira zigana Siyoni kuma. Hahirwa bafite mu mitima yabo inzira zigana Siyoni kuma. Ibrahimu ninde bari kumwe muri ico gitaramo? Niwe n'Imana. Ibrahimu kwa mlima wa Moria, Ibrahimu ngo alitembea na maumivu moyoni, ngo huko ngo kitazama Mungu akimngojea. Safari ya huzuni sikia Ibrahimu wo yo Mungu alingojea. Afata inkoki, fata umwana, fata ikibacinkwi, inkota, isatugende. Data mwana w'intambara hehe? Akundiga Mana izirongera. Ninde Ibrahimu? Iyo Ibrahimu aceceka bwaca ninga kaza gusirimba, ninde wari kumugaya? Ninde wari wabibonye? Ninde wari uhari? Sara nta makuru, nta wundi muntu, niwe n'Imana. Bavandi nikuzuvugana n'Imana muri mwenyine, umutima wawe uzukubwira gute? Wanditse mu gitabo cy'ubugingo, urakizijwe ntukizijwe. Areka iyo yisubiraho akarambika umwana yarangiza
agatuza karagira akagaruka mu cyumbe bagacumba bagashira ku rutaro akarya ninde wari kumugaye ninde wari uhari ariko harahanda azahurira n'Imana ye harahanda azima harahanda y'amasataza haraha y'amasataza abona niwe yari yarayabwirirwa mu gitondo afata umwana ararongora aragenda turangiza yo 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 ya ya yo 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 ya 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 yo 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 kanda weze si cyubahiro ba kanda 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 Rwanda rwa muhindutse ari wenyine gusa ngo abonye neza abanzi bamaze kuba benshi ngo arahagarara wenyine ngo agambirira mu mutima aravuga ngo ma nungabisaba atabwiye abanzi cyabaye none Yefuta kwari insinzi ni gutukanya araje mu gahanga kwari umunezero uko ni gute wifashe ngo ashishimura imyenda ye Bwana sifiwe aravuga ngo ye baba we mwana wanje je wavuganye n'Imana mwari muwe mukutano ntawe ni bande bari bahari nari imbere y'Imana yanje mbwira Imana ngo ikizobanza kunsanganira ngaba abakristo bavande ngaba abakristo baje bwame kuma Bibiliya avuga ngo bose ngo bapfuye bakizera muje mumenya ko dukinira mu kibuga abandi bakiniye bara abakristo umutima bagaza bahagarara kuco bavuganye n'Imana bavandi uje utekereza kandi uhindure uhere kwijwi ryo mu mutima wawe ni kumwuka za kubwira ni kuzuvugana n'Imana abantu badahari isi dahari niki buriya uza wibuka ibintu bitatu washyize imbere y'Imana uravuga ngo Mana kubera impamvu ibyo bihagaze nk'imisozi imbere y'Imana ibyo bihagaze nk'iminara n'ibintu bitazanjeganyega n'ibintu bitazishaganya niki wavuganye n'Imana niki uzuvugana n'umukuri wenyine niki bavandi niki Mwakasege wo muri Tanzania muramuzi mwalimu Mwakasege nta bantu bamuzi mufungure kuri YouTube wandike gutyo urahita umubona umugabo w'Imana itanze muri aka karere yaravuze umunsi umwe ngo yageye yoborwa no kwizera ngo imvura igwa imbere n'inyuma ngo imivira temba abantu barumirwa ngo agenda ataha yanyagirwa kuko mudu yari arimo ngo nawe ntayise ngo kugeza ubwo yageze ku muntu ufite imodoka aramwinginga kujamo ndatinjeze simpanyagirwa yinjiramo muri imvura ngo yinjiyemo imodoka ari rumuka hirya no hino imivira temba ibitangaza biraba ngo asohotse muri ya modoka arashitse imvura ngo ivuduka kuri ya modoka abantu barumirwa uyu ni umuntu ki izi ni imbaraga ki yaravuze ngo agiye kubwiriza ahantu ari kumwe n'umudamu we yaragira umwana umwe muhungu ngo arangize wa muhungu wiwe mu gitondo cy'iyinga ngo arapfa none apfuye ngo atekereza ko nabwira umudamu ntamushobora aho siga igiterane ngende naho arapeza le pour le contre ndabigenza gute ngo umutima uramubwira ngo ubaha Imana kora umurimo wiyagutumye hakirikare hagarara nk'umusirikare wa Kristo ngo arahagarara abwiriza avamidi ngo baje mu gitaramo ngo arabwiriza ngo hihana abantu barenga ijana ngo arabwirwa ngo ariko urabona ikimana yazishaka ngo n'ubugingo bugarukira umwana naho abapfuye reka bahamba babo bapfuye niki cyaza kiba yazagera ahantu bene aha natwe tuzotubwira wakahatambuka akumva ikindi ahayumvira mwisi yitaza yumva akumva ikindi yazabwirwa n'abatarabirabura yazabwirwa n'abandi bo ku rundi rwego mwisi y'umwuka abageze aho baza baririmba ngo nafurahiye mama wowo wanaze nafurahiye yo mudamu mwiri ya ruguru wacu yatanze amafaranga yo kwishura umushi mu ijoro rya gatanu
kandi muziko bagazavuga ngo mere ngo round ko mulekenze timubibuka kandi umugabo arayarengeza arayamuhereza ngo bagere mu gitaramo ngo bakubite gutya kabiri mana ariko haba mana y'imwijuru umudamu araguruka aravuga ngo atanze amafaranga umugabo yari yicayemo yama yumva ni yandi y'umushineza uyu se yo yakurahe kandi ni kwakunda ngana arahinda mu giterane kubera iki iri umugabo atazi ni abandi bataza babona hari ibindi yaza yumviririye hari ahandi yari yagiye nta pardo nuko rwarangiye ndayatanze umugabo ngo yama yivumbura yamatora ibirato ngo araryamagaramye ngo uburakari butameneka yiyegereza inkona tejo ntayambu ndamwereka apanga uburyo ahita mukubita ngo ategereza umuntu kwaza nti yarusha sinzira buraca mu gitondo umugabo akanuye gutya n'umujinya ngo ategereje umugore ngo amukubite umugore ngo ava kurahura afite akaririmba ari mu mwuka we iyo mwijuro bariko bararirimba bati haleluya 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 umugabo ngo akazeberwa umuryango ahuri umushinga barashita ati mere ya mafaranga mwari mu ndimo musigare neza ndayabarekeye tuzobona nangarutse umugabo ngo araza aravuga ngo mere madame ngo nzi kugira imana menye kugira imana menye kugira imana bavandi abandi bakijijwe tibaza barwanya ijwi ry'umwuka mu mutima tibaza barwanya ico babwiwe haleluya harundi bwana sifiwe we yaravuze ngo yambwiye ko ndu umunyabyaha umwuka wari mu amubwirira he hano se ngo aza mongore yiya ngo wa munyabyaha ngo agerefa aravuga ngo kubimenya ni byiza rwose yo bavandi Yefuta turangiza ngo araza aravuga ngo ico nabwiye Imana ico navuganye n'Imana ico nzakora turangiza niki yikumuka za kubwira mutima wowe n'Imana mu mutima apana mu rusengero umereranye n'Imana gute niki wandikire marayika w'itoro ry'Efeso wandikire marayika w'itoro rya Perugamo ubwire Towatira ubwire Sarudi ubwire Laodikiya zibinibi ariko mfite icyo nkugaye bavandi mwuka aravuga ngo ariko mfite icyo nkugaye nina neno juu yako reka dusenge Mana bahereza umugisha mwami Imana besigo igotanu acharioniyane uamba iwe muonye besenaro ngamoro arachesha maraso Mana mu izina rya Yesu Kristo uganire n'abakuze n'abatoya uganire n'abandi ubibutse ibihe batakaje baburira ubibutse ibihe batakaje ubibutse ubwiza batakaje ubibutse umwenda w'umutima batakaje ubibutse aho bageze kundi bazi imitima yabo mwana abatuye mu kidaturwa iwabo w'inyamaswa zihuma bagaruke mwana ganira n'abapapa n'abamama ganira na buri wese mwami Imana imitima ikomezwe no kwiringira ko Yesu azagaruka abafashe imyanzuro n'imigambi abakunaniye mu mitima yabo amatora yabaye imisakaye mu mitima
inzu zabaye imisaka mu mitima, inzu zabaye ubuturo bw'igandagarizo n'ingunzu, imitima yabaye ikidaturwa. Mwami Imana, ndagushimiye ko wironkeye benshi muri uyu mugoroba, icyubahiro kikugarukire mu izina rya Yesu Mukiza, amen.